Mo gagn riye mwa. Ok. Avan mo koumans filme, normalman mo met kamera devan mwa, zis pou, kouma dir, mo get mwa kouma mo paret tousala, pou mwa mo santi mwa alez kan mo koumans filme. Me la, mo vi ki mo fer grimas la, mo gagn riye mwa, mo pran 30 minit avan mo koumans fer intro la. Bon, mo pa koz tro boukou, zot deza kone kouma apele tousala, zis mo ti dir bann nouvo dimoun ki zot kapav subscribe channel la, parski channel la mari serye, basically zot enn dimoun fou, fer bann zafer fou, donk zot kapav subscribe. Bon, zordi nou fer enn Bloody Mary Challenge. Mo gagn sa comment la dan mo video la, dernie fwa mo ti fer Charlie Charlie Challenge. Charlie Charlie Pencil Game, sa ki zafer la, wey. Get comment la la. Non, isi. Non, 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 get la. Comment la la. Mersi pou comment. Mo pran tou bann comment an konsiderasion. Ninport ki sizestion zot donn mwa, enn zour mo fer li. Fode mo gagn lide la avan. Bon, mersi. Pa perdi letan, nou al dan video la direk. Wey, pou 3 er dimatin. Mo kapav atann mwa, mo bizin gagn somey tou. Wey, ena enn ti problem la. Pou servi sa laglas la pou get mwa ladan, fer Bloody Mary Challenge la. Me le problem se ki mo pena enn tripod ase ot pou filme, donk bizin inprovize. Wow, what a tripod. I guess mo met sa la. Sa. Wey, kapav fer enn trase. A little longer than a few minutes later. Bon, arive la, mo dres lalimier la le mie ki mo kapav pou zot trouv kiksoz, parski mwa, seriezeman, mo ti fer li dan nwar, mwa, parski si mo tegn lalimier la net, zot pou trouv zis sa. Be, plito mo alim li. Sinon, zot pa pou trouv nanye. Apre, de tout fason, zis par devan ki ena lalimier, par deryer mwa fer nwar net la. Enn fwa li focus bien net, zot trouv mwa bien. Pare? Mwa non. Oh my fucking God. I really don't know if I should do this. Bon, bizin fer li, bizin fer li pou zot. Oh shit. Bizin fer sa la zot. Sa pas la. Bon, mo get deryer mwa enn kou avan, atansion, kouma dir sa, wi. Bon, nou komanse. Ayo, papa, ayo. Bon. Bloody Mary. Bloody Mary. Bloody Mary. Mo get deryer mwa, mo gagn frison sa kou la. Mo get deryer mwa, touzour kiksoz sa. Wi, ok, ok. Sa la fer pli per ki sa, kouyon. Imazinn zot, mo vir deryer, kouma mo vir devan, kaka fann lor mwa. Mo gagn frison. Kwa koz la dir la? Bloody Mary. Bloody Mary. Bloody Mary. Bloody Mary. Bloody Mary. Ah, mo gagn frison. Mo pa kone mo pe gagn frison akoz ena kiksoz, swa mo pe gagn frison akoz mo pe gagn per akoz game la. Mo gete fim, mo gete kouma bann la kan vir deryer, get, apre get dan laglas la, kaka fann tousala. Ayo. Bon, mo resey enn kou, mo aret sa la, mwa. Mo gagn tro per. Bloody Mary. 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 Eh, pa ri la, hein. Zis ou pe gagn, mo pe transpire, ou pe gagn per, enn tou. Bon, mo fer, mo fini video la, la. Kaka sa, ouh. Ah, ki bann kou la, sa bizin la, tou. Resey enn kou, resey enn kou. Ale, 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 kouraz, kouraz. Bloody Mary. Bloody Mary. Bloody Mary. Bloody Mary. Ki'nn arive? Ey, to pe kas sa video la, ta. Ey. Mwa, tap, tap laport, pe fer video, ta, ey. Ha? Ah wi? Ki kokout sa? Ki kokout sa? Bon, mo fini video la, la, hein. Mo pa kone si inn bien pase, si pa mal pase, mo pa kone si zot inn bien trouv mwa kouma mo dan laglas la, tousala. Zot inn trouve ki'nn arive, non, mo ti pe fer video la, trankil. Mo laport inn tape, mo ouver mo laport, mo pa trouv personn. E pa mwa, mwa pe dormi. Bon, fini sa video la, la, mo retrouv zot dan prosenn video. Bye bye.